yawng hte a lu sharin woi u ga, ya kalang bai, Hparak Lungba Books Publication kaw na jahpraw da ai, laklai ai maumwi lahkawng kaw nna, maumwi langai hpe hkai dan wa na re. Ga baw gaw, grai loi ai tara masum, kalang mi Htai mungdan hta grai lu su ai sahti, lauban langai mi nga ai. Shi a mying gaw Chu Lawng nga ai rai nna, grai nan lu su ai wa re. Shi gaw ya na hta gumhpraw grau naw lu su mayu ai rai nu ai. Lani mi nampan sun ta e shi lam hkawm nga ai. Dai aten e nam sumwung ta na nam u langai mi hpe mu hkrup ai. Dai u gaw grai kaji la ai u hpan re rai tim, nsam hpan law law hte grai tsawm taw ai hpe mu ai. Dai u a nsen mung grai madat pyaw ai nsen rai nga ai. Chu Lawng a prat hta kalang mi mung n na ga ai nam u nsen rai nga ai. Dai majaw, yat sha lagyim sa nna dai u hpe rim la ai. Shaloi jang, nam u ga shaga pru wa ai, hpa majaw ngai hpe rim la n ta nga, nam u san ai, ngai gumhpraw shatai mayu ai, nang hpe dut ya gumhpraw grai lu na rai nga ai nga, Chu Lawng bai htai ai. Nang lu su nga chyalu rai nga ndai le, hpa rai naw lu jat mayu n ta, nga nam u matut san wu yang, ngai grau grau lu su mayu ai majaw rai nga le nga, Chu Lawng bai htan ai. Ngai hpe dut nna gumhpraw lu na re ngu hkum myit shut tam, nga nam u tsun ai. Matut nna kadai mung ngai hpe mari na n re, hpa majaw nga yang, nang ngai hpe lawng kaw sharawng bang da jang, yat yat e nye nsam ni lai mat nna, chyang amang re u tai mat na re, ngwingren ai nsen mung hkoi mat na re nga ai. Chu Lawng, shi rim pawn da ai aten laman hta nan grai tsawm ai nsam ni gaw lai magang wa nna, yu maya u zawn rai wa ra ai. Shi myit mada da ai lam ni hten run wa mu nga sai. Dai majaw masin pawt nna, nang hpe ngai sat nna shadu sha kau na re, nga tsun ai. Na myit sha re, ngai daram kaji ai u hpe sha nna nang kan hkru na mung n re, nga nam u bai nhtang tsun ai. Chu Lawng hpa n chye tsun mat sai, shaloi nam u tsun ai, ngai hpe shalawt dat u, shaloi nang hpe grai manu dat nna loi dik ai tara lam masum ngai tsun shangun ya na nga ai. Loi dik nna manu grai dan ai tara nga ai hpa wa rai, ngai gumhpraw sha ra ai, nga grai myit n galu ai nsam de Chu Lawng bai tsun ai. Kaja wa dai tara masum gaw nang hpe akyu kaba jaw na re nga, nam u kahtap tsun ai. Kaja wa ngai hpe akyu jaw na da aw. Dai rai yang, ngai nang hpe dat dat na, rai tim, nang pyen hprawng mat yang kaning di na, nang hpe gara hku mai kam na, nga Chu Lawng matut san ai. Ngai tsun ai ga hta, ngai galoi mung sadi dung ai, nga bai kahtap tsun ai. Chu Lawng bai myit yu ai, ndai ai hkawhkang hpe jai lang yu ra ai nga, myit nna nam u hpe dat dat sai. Shaloi jang, kalang ta pyen rawt mat wa nna, hpun lakung langai hta wa pa nga sai. Shi a nsam ni bai galai wa nna, grai tsawm ai u bai tai wa sai. Bai, ya tsun yu nu, na a grai manu dan ai tara masum wa le, nga Chu Lawng san ai. Kaja wa i, nga nam u tsun ai. Matut nna nambat langai tara gaw masha ni tsun ai ga hpe majoi galoi gumgam nga ai re. Nambat lahkawng tara gaw nang hta nga ai hpe myit nna hkum yawn nga. Nambat masum tara gaw na lata hta lu tawn da sai hpe galoi hkum tat jahkrat hkum shamat kau nga ai. Nang gaw lachyum n pru ai u re, nga Chu Lawng marawn ai. Bai nna nang tsun ai grai manu dan ai nga ai dai tara ni gaw kadai mung chye ai sha re. Nang ngai hpe agya ai lam sha re, nga ai. Rai timung, nga nna nam u matut tsun ai gaw, Chu Lawng e jahkring mi naw she dung dat yu u. Dai ni na mabyin hpe bai nhtang myit yu u. Na lata hta ngai hpe nang rim chyum da yu sai. Rai tim, nye a aga madat nna nang ngai hpe bai dat kau ai. Dai sha n-ga, ya nang ngai hpe sum kau sai, nga nna myit n pyaw taw sai, n rai i? Ndai tara masum gaw alwi sha re tara ni re. Rai tim, dai hpe nang galoi mung n madat n hkan nang ai, n rai i? Ya nang ngai tsun ai grai loi nna manu dan ai tara lam masum hpe mu chye sai i, nga tsun ngut ai hte, tsan ai shara de pyen hprawng mat ai gaw, galoi mung bai mu na lam n nga sai rai. Like, comment hte share mung galaw mat ya marit. Yawng hpe chyeju kaba sai.